Að því lengum minglar umrýður í Brabbelí að menn skildu leynda Vínlandsins góða og var sagt að þangat mundi vera að vinja góðra landskosta. En því langs var der Karlsefni og Snorri bjóngu skim sín og eðlúðu að leita Vínlands sumarinn. Til þeirrar ferðar reyðusk þeir Bjarni og Þorránar með skim sín og það fornjöndi þeim hann í fylgd. Maður heitt Þorvarður. Hann var magra Eiríks rauða. Hann fór með þeim og Þorvaldur sonur Eiríks og Þorhallur sem kallaður var veiðimaður. Hann hafði lengi verið í veiðifarum með Eiríki sumrum og hafði hann margar varðveitslur. Þorhallur var mikil vexti, svartur og þurslegur. Hann var heilnur við aldri, undali skapi, hljúðlýndur, famalingur hverstaklega, undirforum. Og þó afmælasamur og fjunstisk jafnan hins vera. Hann hafði lind við trú blandatsk síðan hún kom að Grønland. Þorhallur var lind vinsald horfin, en þó hafði Eiríkur lengi tal af honum haldið. Hann var raskimpi með þeim Þorvaldi, því að honum var viðakunnigt í óbjúðum. Þeir hafðu þann skýber Þorbjarn hafði undþangat og reyðusk til ferðar með þeim Karlsefni og varu þar flestir grínlenskir menna. Að skipum þeir var fjórir tíir manna annars hundraðs. Sigluðu þeir undan landi, síðan til Vestribyggðar og til Bjarneuja. Sigluðu þeir þaðan undan Bjarneuja norðanveir. Varu þeir úti dval deyungra. Það fundu þeir land og rýru fyrir að bottum og konnuðu landið. Og fundu þar heilur margar og svastúrar að tver menn móttu vel spyrnaski íljar. Meilrakar varu þar margir. Þeir gafu nafna landinu og kalluðu heiluland. Það sigluðu þeir norðan viðra tvá daugra og var það land fyrir þeim og var að skúgr mikil og dýr marg. Eula í landsúðra undan landinu og fundu þeir þar bjarndýr og kalluðu bjarneju, en landið kalluðu þeir margland þar er skúkurinn var. Það er líðin varu tvá dugur, sjá þeir land og þeir sigldu undir landin. Þar var neysir þeir komuand. Þeir beittu með landinu og leintu landið að stjórnborða. Þar var eurýfi og strandir langar og sandar. Fara þeir að bátum til lands og fundu kjall af skipi og kalluðu þar kjallarnes. Þeir gafu og nafna strandunum og kalluðu furðustrandir, því að langt var með að sigla. Það gyrðisk vakskorið landið og heilndu þeir skipunum að vagnum. Þann var það er lefur var með Ólafi konung í Trungvasjöni og hann bað hann bóðu kristni að Grønlandi. Og þann gaf konungur honum tvá menn skótska. Heitt karlmaðurinn Haki en konan Hekja. Konungur bað Leif taka til þessara manna ef hann þyrfti skjóð lengs við, því að þá varu dýrum skjóðari. Þessi menn fengu þér Eiríkur og Leifur til þingdar við Karlsefni. En er þér hóttu siglit fyrir furðustrandir, það leyndu þeir inn að skótskumenn að land og báðu þá hlápa í Suðrænd og leita landskost og koma aftur aðra 300 veri líðin. Þá varu svabúin að þá hafðu þann klæði er þá kalluðu kjával. Þann var svangar að hotrin var að og óbita hlýðum og engar ermar að og neyfta milli fóta. Heldar saman knapur og neytsla en ber varu þá annar staðar. Þeir kostuðu aðgeirum og logu þar þessa stund. Og gerð þrýr dagar voru líðnir, hljúmbu þá af landi ofan og hafði annar þeirra í hendi vinnberja kongul, en annar hveti að sjálfsæin. Sáttu þá Karlsefnir þá þundus kvundin hafa landskosti góða. Tóku þeir þá að skim sín og voru leðar sinnar, þar til þar varð fjörðskorinn. Þeir lagðum skipunum inn að fjörð ein. Þar var eyju ein út fjörir og varu þar strámar miklir eyjuna. Þeir kalluðu hana strámseyju. Fugli var þar svamargra tráðmatti fundi koma mil í engjana.
Þeir heldu inn með fyrdinum og kalluðu hann Stramsfjörð og baru farminn af skipunum og bjógusk þar Þeir hofðu með sér alls konar fe og leynduðu sér þar landsnýðja. Fjál varu þar og vagrð var þar að lindask. Þeir gáðu engis nema að kanna landið. Þar varu grás mikil. Þar varu þeir vetrin og gerðisk vetra mikil en engi fyrir unnið og gerðisk ild til matarins og tungusk af veðarnar. Það fóru þeir undi eun og vendu að þar mundi gefa nokkuð af veðum með reikum. Þar var þú lind til matvang, en veðir var þar vel. Síðar hýtu þeir að guð að hann sendi þeim nokkuð til matvanga og var ekki svað brat við landin sem þeir var and til. Þórhallra hvarfa brúttu og gengu menn að leta hans, stóð það yfir þrjú dyngri samt. Á hinu fjórða dyngri fundu þeir Karlsefni og Bjarni hann Þórhall af hamarknýpu einni. Hann horfði í loft og gafði hann bæði áhum og munni og nasum og klóraði sér og klumdi sig og þúldi nokkund. Þeir spurðu hví hann veri þar kominn. Hann kvað það engu skipta. Bað hann það engið að undrask, hvetsk svað lengst lífat hafa að þeir þurftu engið ráðjurir honum að gjöra. Þeir bóðu hann fara heim með sér. Hann gjörði svað. Lillu síðar kom þar hvalar og drifu menn til og skaru hann, en þó kynndu menn ekki hvað hvala það var. Karlsefni kunni mingla skjún að hvalum og kendi hann þó ekki. Þenna hval súðu matsveinar og gandu af og var þó allum ild af. Það gengur Þórhallr and og meldi. Var ekki sva að hinn ráðsgengjaði varð rjúhari en Kristur yðvar. Þeinda hafði ekki nú fyrir skaldskap mín, ekki orðu Þór fulltrúan. Sjaldan hefur hann meir brúkvitsk. Og ger menn vissu þeinda, vildu engir njúta og kostuðu fyrir bjarg ofan og snýru sínu mæli til Guðs miskunnar. Gaf þeim það undat róa og skorti það ekki byrgðir varinn. Fara þeir inn í Stramsfjörð og hafðu fang af hvar tvegi landinu, veðar af meginlandinu, eggver og útróð af sjónum. Nú rýðu þeir ferð sín og hafa tilskipan.